Ghânèka tanya. Kèra nyakiti, kèra nyakiti ka sèra. Odi. Jadi, napa-napa bhender nèka bhâghus, Ka'. Kalabân sarat orèng sè èbâlâi bhâghus bhender. Mon orèng sè bâdâna bhâghus ta' endâ', lebbi bhâghus jhâ' ngoca' gini. Jhân pegghel dhâggi' kabâlâ, Ka'. Yâ, gini. Ètoros jhâ' kabâlâ. Maka kabâlâ dhâddhi panyakèt. Nah, mon orèng jârèya ngala' bhender dhibi', bânnya' è sanèka orèng. Paè kèra-kèra kalakon ate jâ-bâca. Aromos bhender malolo, kan sanèka. Iyâ, la ta' nèka dhâbuna Allah Ta'ala. "La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nas ajma'in." Demi Allah, engko' bhâkal mossa'ana naraka jahannam, mossa'ana kalabân jin bân manossa. Dimma la orèng sè salamet? La seperti nèka. وللنصيحة صفة وهيئة، ويحتاج بها إلى تلطف وإلا صارت فضيحة. Dhâddhi, cara ngabâlâ bhâghus ka orèng nèka bâdâ jhâlân, bâdâ solusi. Jhâ' mon ta' teppa' jhâlân, mokka' jhâlân. Dhâ' nèka sè rèpot parjhâlânan. Sabâb orèng arebbhu' mennang sè bânnya'. Tandhâ mon èsala'aghi. Nèka mayoritas sè nganèka orèng. Dhâddhi, mon orèng la ta' endâ' ghi' bânnya', mon jhân bhâghus, Ka'. Jhân sala. Bhâghus-bhâghus neng-enneng. ومن خالط متفقة أتغلب على تجميع والجدال وعسر عليه الثبوت. Dhâddhi, istilana Imam Ghazali nyusun kitab, kurang lebbi 50 taon, 500 taon ka mangkèn. Ulama-ulama nè malarat sè bhender sè. Mundur nyeladar è masana Imam Ghazali. Dhâddhi, wasiyatta Imam Ghazali, èpakon jhâ' entar ka ulama sè nèka-nèka. È masana Imam Ghazali nyusun kitab. Ulama sè arebbhu' nang-mennangan. Ulama sè bânnè ulama akhèrat, ulama dhunnya. Nèka la keras Imam Ghazali. Èsoro ngodhi tako' bân macan. Anapa pola? Jhâ' ta' osa ngajhi sampèyan nyemma' ka ulama dhunnya nèka panyakèt, tako' ngallè sampèyan. Bhâkal ngallè. Coma sampèyan ta' kèra paonèng kan nèka mon ta' tobhât sè Ka jhâlân nèka ta' ngartè, Pak. Mon ta' la tobhât sè ongghuwân. La tobhât ongghuwân nè malarat, nèka, Pak. Jadi setel malarat, ya, Pak. Coma orèng kan ta' ngèdhing berita. Nah, polè kabâdâ'ân mangkèn. 500 la taon Imam Ghazali nyusun kitab, lebbi sara mangkèn. Malarat rokon. Ulama akhèrat nè malarat rokon. Sangat malarat. Sabâb orèng sè arebbhu' nang-mennangan nèka dhâddhi lantaran, dhâddhi dukan Pangèran. Masalahnya manossa. Manossa nèka kabbhi kalakowan sala sè èkalako. Mangkèn sè mennang, onèng manossa. Nah, enga' gini ya, kalakowan sala. Ta' bisa ètaro kalakowan sala. Ta' bisa ègoyangkan. Sabârâng-sabârâng nèka kan panyasowèyan, odi' nèng alam dhunnya, panyasowèyan odi'. Mon ta' sasowai bân kabâdâ'ân, ta' endâ' manossa. الخبيث تزكية النفس، والله أعلم. رب فاجعله غايته حسن الختام، وقنا ما قد سأل من عطاياك الجسام.